déjà, dorant les mâts. Le rayon de l'aurore se joue avec les flots que sa pourpre colore. La vague qui s'éveille au souffle frais du jour, en sillons écumeux se creuse tour à tour. Mais le vaisseau, serrant la voile mieux remplie, vole et rase de près la côte d'Italie. Harold s'éveille. Il voit grandir dans le lointain les contours azurés de l'horizon romain. Il voit sortir grondant du lit fangeux du Tibre un flot qui semble enfin bouillonner d'être libre. Et Socrate, dressant son sommet dans les airs, seul se montrait debout où tomba l'univers. Plus loin, sur les confins de cette antique Europe, dans cet Éden du monde où languit Parthénope, comme un phare éternel sur les mers allumées, son regard voit fumer le Vésuve enflammé. Semblable au feu lointain de mourant incendie, sa flamme, dans le jour un moment assoupi, lance, au retour des nuits, des gerbes de clarté. La mer rougit des feux dans son sein reflété, et les vents, agitant ce panache sublime, comme un pilier en feu d'un temple qui s'abîme, font pencher sur Paestum, jusqu'à l'aube des jours, la colonne de feu qui s'écroule toujours. À la sombre lueur de cet immense phare, Harold longe les bords où frémit le Ténard, où l'Élysée antique, en un désert changé, étalant les débris de son sol ravagé, ce céleste séjour dont il offrait l'image, semble avoir conservé les astres sans nuages. Là, près de cette tombe, le grand signe d'or, le vaisseau tout à coup tourne sa pourpre au bord, puis de vague en vague, Harold, avec tristesse, voit sous les flots brillants la rive qui s'abaisse. Bientôt son œil confond l'océan et les cieux, et ses barres immortelles, disparues à ses yeux, semblent s'évanouir en de vagues nuages, comme un nom qui se perd dans le lointain des âges.